Darlith Waldo, 2021. Cymdeithas Waldo Williams a Adran y Gymraeg a Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. Ceri Wyn Jones. Helbul Hunan, sgwrs am farddoniaeth a iechyd a lles. Recordiwyd ddydd Gwener, y 4 o Medi 2021. Wel, os ydw i chi gyd, a croeso cynnes o bell ag agos i'r cyfrwng gwirthiol yma sydd wedi bod yn rhan o'n bywydau ni ers, 19 mis erbyn hyn. Mae hwn yn noson arbennig felly, achos dyma'r tro cyntaf ni gynnal y ddarlith ar Zoom, a'i chynnal i ar y cyd gyda cydweithrediad fydd yn mynd i ffrwytho ag i flodeuon dyfodol gyda y Brifysgol yn y Aberystwyth. Y darlithydd, gwadd, yw y prifardd Ceri Wyn Jones. Dyn ni ddim yn mynd i ddala ni'n byd ni erbyn, ond i chi gyd yn gwybod mae cael ei eni nath ymhell o Gymru mewn gwlad arall yn Welwyn Garden City. Ond dod nôl yn grwt bach i Sibemfro, mae'n bwysig i ddweud hynny yn Dewi, i Ben y Bryn yng ngogledd Sibemfro, a mynychu'r ysgolion cynradd yn Cilgeran ac Aberteifi, cyn mynd i'r ysgol uwchradd yn Aberteifi, a wedi graddio yn y Saesneg yn y Brifysgol yn y Aberystwyth, bydd yn dysgu yn yr ysgol gyfun yn y Ffrinteifi ac yn bennaeth yr adran. Bydd yn olygydd ar ôl hynny gyda gwasgomer. Wel, prifardd y gader yn y Bala yn 1997 am ei awdl gwaddol, nid gweddol, ond gwaddol, a'r goron yn y Bala yn 2009 am gerddi'r testun yn y gwaed er cof am ei ewythr parchedig Aled ap Gwynedd. A wedyn yn y flwyddyn 2014 fe enillodd i ail gader ar awdl ar y thema lloches. Mae wedi bod yn fardd plant, ac ar ôl hynny fe goeddodd gyfrol dwlu o ddifri, cyfrol o farddoniaeth i blant. Mae wedi cyfrannu hefyd at gyfrol byd llawn hyd a nillodd gobr tir na nog, ac ers 2012 fel ni gyd yn gwybod fe yw'r meiryn yn y talwrn. Dyw Ceri ddim yn ddau wynebog, ond dau wynebog oedd testun neu teitl i gyfrolau gath ei gyhoeddi yn y flwyddyn 2008. A dyna pam felly bod ddim o penddelw Waldo gyda ni heno, mae un pen yn ddigon enw fe. Sym eisiau Janws, ond un pen a Ceri yw hwnnw. A felly gymryd Ceri i chi a rhoi'r llwyfan felly i Ceri i dreithi ni ar destun Helbul Hunan. Ond jyst cyn hynny wedyn, mae Mererid yn mynd i ddweud gair am y gyfrol newydd yma yn eiddo i Ceri Wyn Jones. Ie, diolch yn fawr iawn i ti, Eirian. Ac i ni, fyna, Mererid, bod yn aelod o Adran y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd yn y Brifysgol yn Aberystwyth, ac i ni wrth yn bodd i gael fod yn rhan o'r bartneriaeth hon gyda chi Gymdeithas Waldo. O'n i'n gweud cabin criw, dyle chi nawr fod yn gobeithio am fanteithion, llon plated o rhywbeth a rhywbeth ifed. Sy'n byd fel ada fi, ond mae gyda fi'r llyfr hwn, ac i ni'n ddiolchgar iawn i Ceri Wyn Jones, un o lywyddion anrhydeddus Cymdeithas Waldo, sydd wedi rhoi'r llyfr hyfryd hwn at ei gilydd i gofio degawd o waith y Gymdeithas. Mae'n cynnwys biwgraffiad cryno'r bardd, rhai o'r darlithiau blynyddol, pigion, rhestr o'r cofebau a'r placiau, atgofion, straeon, hanesion, y tywysteithiau, anerchiadau cynhwysfawr, dadansoddiad o rai o'r cerddi a chasgliad o ddyfyniadau gan y bardd ei hunan yn y cefn. Ond ar y cychwyn, englyn gan Wyn Owens. Degawd fi'n fwy na digon i gyffroi miwsig ffrwd y galon a gafwyd, trwy'n hatgofion, codwn wal yr ardal hon. Felly ewch ati i gael y copi yma, 7 bunt, bargen wedwn ni. Reit, mae'n bryd i ni godi hedfan, Eirian gei di a fi ddiffodd yn meics a diflannu a rhoi'r llwyfan yn gyfan i ti Ceri. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Yn noswaith dda i chi gyd. Yn enw i yw Ceri Wyn Jones ac rydw i'n waldophobic. Neu o leia mi weni.
ac ar emyr Llywelyn oedd y bai am hynny, neu'n hytrach ar ei ddarlith ardderchog yng Nghaffi'r Emlyn Tan y Groes, rhyw 30 nôl erbyn hyn. Darlith yn goleo'r darnau tywyll yn mewn 2 gau, nes bod y lle'n disgleirio. Nawr, man a man cyfaddau, na weni yn y geiniau cynnar yn gwybod rhyw lawer am waith Waldo. Weni di clywed amdano fe, wrth gwrs, ac wedi gweld y posteri, ac yn hanner cyfarwydd a'i greatest hits ond wedi ffili wneud pen na chwt o mewn 2 gau chwaith, hyd nes i fi glywed emyr llew yn agor ffenestru'r gerdd led y pen y noson honno yng Nghaffi'r Emlyn Tan y Groes. Ond wedyn, a phopeth yn mynd mor hwylus, fe wedodd rhywbeth fel hyn. Allwch chi ddim deall mewn 2 gau, allwch chi ddim gwerthfawrogi cerddi Waldo'n iawn, os nad ych chi'n gwybod rhywbeth am grefyddwyr ac athronwyr y dwyrain. Gylp. Do'n i ddim yn gwybod rhyw lawer am grefyddwyr ac athronwyr y gorllewin, heb sôn am rai'r dwyrain, ac mi es i, fel y bugeiliad gynt, i ofni'n ddirfawr. Ond dwi wedi hen faddau i emyr a'i rethreg y noson honno, a dweud y gwir, dwi wedi mwynhau cnoi cil dros i sylwadau fe a sylwadau arbenigwyr eraill ar waith Waldo dros y blynyddoedd. Ond maen nhw wedi wneud i hytrach yn wyliad dwrus. A dyna pam dwi ddim am gynnig dadansoddiad academaidd o waith Waldo i chi heddi. Rhagi'n anwybodaeth i o grefyddwyr ac athronwyr y dwyren beri embaras i'r gymdeithas ac i'r adran Gymraeg yn Aber. Ond bydd ysbryd Waldo ym mhob sill o'r sgwrs a chyfeiriadau at ei waithau, yn enwedig yn y ran ola. Bydd cyfeiriadau fyd at farddoniaeth Saesneg, a hynny'n gwbl naturiol ac ystyried taw un o'r ychydig bethau sydd gan Waldo a fi'n gyffredin yw'r ffaith yn bod ni'n 2 wedi astudio Saesneg yn Aberystwyth. Ond cyn y sgwrs, dwi am ddarllen cerdd i chi. Cerdd sy'n cynnwys yr unig joc Waldo sydd da fi. Y mae fy llyfr Waldo, dail pren, yn rhacs i gyd, ond defnyddio bostic a copi decs fel glid, a PVA a Pritstick, y mae fy nghopi briw, just fel y tangnefeddwyr yn dal tu hwnt i gliw. A phob lwc i'r cyfieithydd ar y pryd gyda dehongli'r joc na, os joc yn wir. Reit, gadewch i fi jeco bod popeth yn gweithio fan hyn, mae'n ymddangos i fod a fe glatiwn ni mlaen gyda'r ddarlith Helbul hunan, farddoniaeth a iechyd a lles. Ydy'r flwyddyn a hanner a llibo gyda'i holl helbulon, yr helbulon arferol, a fydde wedi dod i'n rannu beth bynnag, a'r helbulon ychwanegol a ddath yn sgil y pandemig. Ydy'r flwyddyn a hanner diwetha yma wedi ware'r ber gyda'ch synwyr chi o amser, o union drefn digwyddiadau, o linell amser. Ydy chi fel fi yn ei chael hi'n anodd i gofio pryd yn union y digwyddodd pethau, hyd yn oed y pethau sy'n bethau o bwys. Ydy chi enghraifft yn cofio pa ddigwyddiad o bwys rhyngwladol gallu gynnal ar Ionawr yr 20fed leni? Nawr, gan mod i yn gwizfeistr mor garedig, dwi'n mynd i roi cliw i chi. A gan eich bod chi yn gryw mor ddiwylliedig, dwi'n mynd i roi'r cliw hwnnw ar ffurf barddoniaeth i chi. When day comes, we step out of the shade, aflame and unafraid. The new dawn blooms as we free it, for there is always light, if only we're brave enough to see it, if only we're brave enough to be it. Dyfyniad o'r gerdd
The Hill We Climb yw hwn, cerdd a weithwyd gan Amanda Gorman ar gyfer y digwyddiad dan sylw, ac a ddarllenwyd ganddi yn ystod y digwyddiad, sef, a dyma'r ateb i'r cwestiwn cwiz, seremoni urddo Joe Biden yn arlywydd yr Unol Daleithiau, neu, os oes yn well da chi, seremoni disodli'n swyddogol Donald Trump. Nawr, dim ond 2 ar 20 oed yw Amanda Gorman, a hi yw bardd cenedlaethol ieuenctid yr Unol Daleithiau, y cyntaf i ddal y swydd honno. Ac fe droiodd The Hill We Climb, fel Gorman ei hun, yn enwog dros nos, ar garreg i drws ac ar draws y byd, fe darodd I neges hi dant, for there is always light, if only we're brave enough to see it, if only we're brave enough to be it. Ar adeg dywyll felly, yn hanes I phobl ac yn hanes y byd, canodd Amanda Gorman gan o obeth. Oherwydd, yn ôl y goel, dyna mae pobl ifanc yn neud, yn tyfe. Neu fel mae J. Glyn Davis yn ei weid, na sôn am helbulon byd, am obaith y can mebyd, na sôn am helbulon byd, am obaith y can mebyd, ond pa mor wir yw hynny go iawn. A'i canu am obaith y mae'n ieuenctid ni yn ei wneud? Os yw'n mrofiad I fel athro Saesneg slawer dydd yw goelio, a'n profiad I o hyd fel un sy'n berniadu cystadlaethau llenyddol I bobl ifanc, bydden ni'n dadle taw gwrthwyneb sy'n wir. Profiadau dirdynol bywyd yw pynciau, straeon a cherddi yn ieuenctid ni'n aml iawn, boed hynny'n fwlian ar-lein neu'n drais yn y cartre, yn ddibyniaeth ar gyffuriau neu alcohol, yn ofid am rywioldeb, am hunaniaeth, yn sôn am erthyliad, salwch angheuol, gorbryder, iselder, galar, neu'n gynyddol, concern angerddol ac apocalyptaidd am ddyfodol y blaned. Na sôn am helbulon byd, am obaith y can mebyd. Ife rili, J. Glyn Davis? Dychmygwch felly, gymaint yn fwy dwys fydd straeon a cherddi y genhedlaeth o bobl ifanc sydd wedi gorfod byw trwy gyfnod Covid-19, sydd wedi gorfod ymdopi ac amgylchiadau caethiwys a thorr calonus, a hynny ar yr adeg fwyaf bregus yn ei bywydau nhw. Pa ryfedd, fel dath i'r amlwg ar wefan Cymru Fyw wythnos diwetha, fod enghraifft, heddlu Gwent bellach yn derbyn 30 I 40 o alwadau'r dydd sydd yn ymwneud mewn rhyw ffordd a iechyd meddwl. Ond beth sydd â hyn oll I wneud a Waldo ac a Darlith Waldo lenni? Mae sôn bod Waldo yn gwybod siwt beth oedd helbulon iechyd meddwl ar wahanol adegau yn ei fywydau, ac nid fe oedd yr artist creadigol cynta na'r ola I wynebu'r helbulon hynny wrth gwrs. A dweud y gwir, mae rhai yn hoff ohoni fod hynny'n beth gorfodol I feirdd. Os dwedodd Byron, we of the craft are all crazy. Some are affected by gaiety, others by melancholy, but all are more or less touched. Ond trywydd arall sydd â fi, ffordd trwy'r draen chwedl Waldo ei hunan. Ac mae hwnnw'n cychwyn gyda sylw gath I wneud gan yr artist Ceri Jones, un arall o Foes Aberteifi, cofiwch. Sylw a wnaed ar wefan Cymru Fyw wythnos diwetha eto fyth. Gofnwyd iddo fe, pa un oedd ei hoff lyfrau? A'r ateb, dail pren. Pam? A dyma'i ateb e, am fod cerddi Waldo yn fythol wyrdd ac yn gysur mewn adegau tywyll. A sgwrs am allu barddoniaeth I gysuro a chynnal pobl mewn adegau tywyll yw hon yn y bôn. Ond mae'n sgwrs hefyd am y ffaith bod cymaint o farddoniaeth yr oesoedd yn ymwneud â'r ymgais I ddod o hyd
i gysur a chynhaliaeth. A honno'n ymal iawn yn ymgais gan y bardd ei hunan i wylo am yr hyn mae Waldo'n ei alw y llonyddwch mawr. Y cyflwr hwnnw sy'n gostegu yn tawelu hynny yw Helbul huna. Stillness of the heart's passions, chwedl Ares Thomas. Neu, chwedl, wel, fwy chwyddedig Wordsworth. Mae yn sôn am that blessed mood in which the burden of the mystery, in which the heavy and the weary weight of this unintelligible world is lightened. That serene and blessed mood, meddyliwch, in which the burden of the mind, of the mystery, in which the heavy and the weary weight of this unintelligible world is lightened. That serene and blessed mood. Nawr, diolch i'r drefen, mae cydnabod mor gyffredin yw helbulon iechyd meddwl wedi dod yn rhywbeth mwy cymeradwy a phwy feddyliau fod gan Lywodraeth Cymru o bawb bellach ddogfen addysg sy'n profi hynny, oherwydd pwy feddyliau fod iechyd a lles, health and well-being, erbyn hyn, yn un o 6 maes profiad a dysgu y cwricwlwm newydd i Gymru. A dwi am ddyfynnu un o ganllawiau'r cwricwlwm newydd yma. Un o'r datganiadau o'r hyn sy'n bwysig ym maes iechyd a lles. A dwi am wneud hynny, nid yn gymaint oherwydd y farddoniaeth, ond oherwydd i genadwri. So dyma'r datganiad i ddechrau. Mae'r ffordd rydym yn prosesu ein profiadau ac yn ymateb iddyn nhw yn effeithio ar ein iechyd meddwl a'n lles emosiynol. Ac wedyn mae yna esboniad pellach wedyn ynglyn â shwt mae'r maes yn gallu gwneud cyfraniad tuag at hyn. Gall y maes hwn helpu dysgwyr i archwilio'r cysylltiadau rhwng eu profiadau, iechyd meddwl a'i lles emosiynol. Wrth gael cyfleoedd i archwilio cymlethdodau'r cysylltiadau hyn, galluogi'r dysgwyr i ddeall nad yw teimladau ac emosiynau'n sefydlog, nac yn gyson. Iawn, digon teg. Ac ymlaen, bod yn ymwybodol o'n teimladau a'n hemosiynau ni'n hunain sy'n rhoi'r sylfaen i ni ddatblygu empathy, adnabod, nes bod adnabod i chi a fi a Waldo. Gall hyn yn galluogi i ymddwyn mewn ffordd sy'n cefnogi iechyd meddwl a lles emosiynol eraill. A phwy all ddadle nad yw profiadau, wel, enbyd y 19 mis diwetha yma, wedi amlygu doethineb y penderfyniad i wneud cefnogi iechyd meddwl a lles emosiynol yn gilydd yn un o gongolfeini'r cwricwlwm. Cwestiwn mwy pryfoclyd wrth gwrs yw shwt mae diffinio iechyd meddwl a lles emosiynol wedyn. A chwestiwn mwy pryfoclyd fyth yw shwt mae wneud yn siŵr nad yw blaenoriaethu iechyd meddwl a lles emosiynol un plentyn mewn dosbarth yn arwain at ddiystyru neu beryglu iechyd meddwl a lles emosiynol plentyn arall neu blant eraill neu athrawon. Sy'n ffurf arall wrth gwrs ar un o hen gwestiynau'r moesegwyr, sef shwt mae sicrhau nad yw blaenoriaethu lles yr unigolyn yn gwneud drwg i les y gymdeithas a ehangach. Ac fe fuodd cyfnod Covid yn gyfnod o ail ystyried perthynas yr unigolyn a'r gymdeithas, a'r byd o'n cwmpas ni. A chall lawer o bobl achos i ddweud fel Waldo yn Cwmwl Haf. Nid oes acw, dim ond fi yw yma, fi, heb dad na mam
na chwiorydd na brawd, a'r dechrau a'r diwedd yn cau amdanaf. Ac wrth i'r byd a'i frawd gadw pellter yn ystod y cyfnodau clo, mor ironic ac eto mor wir wedyn, oedd tystiolaeth Waldo yn y ddau barc, mor agos at ei gilydd y deem. A dweud y gwir, daethon ni'n fwy ymwybodol o beth yw ei fod yn unigolyn, yn unigol, yn unig, yn un. A hynny mewn byd a oedd eisoes yn sgil, wel, datblygiadau digidol, wedi hen ganiatáu i ni fyw mwy a mwy o'n bywydau gyda llai a llai o ymwneud uniongyrchol, o ymwneud yn y cnawd a phobl eraill. A'n bod ni wedi mynd i gredu, yn bod ni'n greaduried mwy hunan gynhaliol nag o'n ni go iawn o bosib. Pa ryfedd taw'r apel at ein lles ni fel unigolion, nid lles yn cymunedau neu les y gymdeithas ehangach, yn aml yw llais mwyaf llafar a mwyaf hiawdl yn hoes ni. Yn ddadlennol iawn, mae gan yr Observer golofn yn trafod materion iechyd a lles a lifestyle. A beth yw teitl y golofn? Self and well-being. Yr hunan eto fydd. Ac yn bod ni'n llwyddo i oroesi cyfnodau o ymwrthod a chymdeithas, o hunan-ynysu, o brofi mor hunan gynhaliol y gallwn ni fod, siawns nad yw geiriau John Donne, geiriau John Donne o ddechrau'r ail ganrif ar 15, o gyfnod arall a wyddau beth oedd byw gyda'r pla, bod rhain y geiriau hyn yn para'n wir a maen nhw'n eiriau cyfarwydd. Dwi'n gwybod hynny i chi. No man is an island entire of itself. Every man is a piece of the continent, a part of the main. If a clod be washed away by the sea, Europe is the less, as well as if a promontory were, as well as any manner of thy friends or of thine own were. Any man's death diminishes me, because I am involved in mankind, and therefore never send to know for whom the bell tolls. It tolls for thee. Yeah, every man is a piece of the continent, a part of the main. I am involved in mankind. Mae'n amlwg fod dyn yr offeiriad a'r bardd yn gweld ei hunan fel rhan o'r rhwydwaith dirgel hwnnw sy'n cydio pob dyn byw, cymod a chyflawn we, mae fi tydi efe, mae fi tydi ynghyd holl raniadau'r byd, a siawns nad rwydwaith dirgel tebyg wedd Wordsworth yn ei weld ar waith hefyd. There is a dark, invisible workmanship that reconciles discordant elements and makes them move in one society. Cofiwch chi, mae sawl un wedi eitha mwynhau'r cyfnod o lonydd ac unigedd o fedru ffoi o wydd pobl, oherwydd dyw cymdeithasu wyneb yn wyneb a chyd yn ffurfio a ma'n defodau cymdeithas ddim wastad yn beth rwydd i bawb. A dweud y gwir, mae'r syniad o fynd i fyw ar ynys yn ddigon apelgar weithiau. Wedi'r cwbl, llefydd braf yw ynysodd, yn sicr felly ynysodd y beirdd. Jawch, roedd Ceri Wyn Jones am neidio mewn cwch bob cyfle cyle fe. Pe cawn i egwyl rhyw brynhawn mi awn ar draws y genlli, a throi fy nghefn ar wegu'r byd am bryd ar ynys enlli. Ac i beth? I brofi hedd y bedd, medda fe. A dwys dangnefedd beth bynnag yw hwnnw. Sgwni wedi'r cwbl. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng dwys dangnefedd a jyst tangnefedd normal? Wel, ewch i ynys enlli, fe gewch chi'r ateb, mae'n siŵr. Ac os nad enlli,
Wel, beth am Ynys Afallon draw dros y don? Mae brodurion nad eri cwyn yn ei thir. Yr ynys sy'n ymgorffori holl ddelfrydau cenedl y Cymru. Yr ynys na fuodd eriod, wrth gwrs. Ac os oedd dianc i ynys yn ddigon da i un o feirdd Cymru, wel yn sicr oedd e'n ddigon da un o feirdd y Gwyddelod o'r un cyfnod. Ac roedd ganddo fe ynys go iawn mewn golwg. A buodd e'n ymweld â'r ynys yma sawl gwaith pan oedd e'n blentyn. Sgwn i faint ohonoch chi sydd yn adnabod y darlun dwi'n newydd i roi ar y sgrin yn gwybod pa ynys yw honno. I ni'n gweld y cwch wrth y lan ac i ni'n gweld yr ynys werdd iawn yn y cefndir. Nawr, dwi'n gwybod fydd rai o chi'n sgrechen y trwch miwt. Taw, y le gael y Innisfree yw hwnna. Yeats wedi sgwennu cerdd enwog amdani. I will arise and go now and go to Innisfree and a small cabin builder of clay and wattles made. 9 bean rows will I have there, a hive for the honeybee, and live alone in the bee-loud glade. And I shall have some peace there. Ac ymlaen â fe, ac i ni'n cyrraedd y pennill ola. I will arise and go now, for always, night and day, I hear lake water lapping with low sounds by the shore. While I stand on the roadway, or on the pavements grey, I hear it in the deep heart's core. I fod yn byw yn nilyn ar y pryd, I fod yn sefyll on the pavements grey, mae Innisfree, a'r cwbl mae Innisfree yn ei olygu iddo fe, yn bresenoldeb byw ac adfywiol yn ei galon e. Dyw e ddim yn llythrenol yn bwriadu araiso a gowo nawr i'r ynys yn loch gil. Nid y lle go iawn, ond yr atgof o'r lle go iawn sy'n ei gynnal e. Ac nid Yeats oedd y bardd cyntaf, ifenna'r un ola, i gael ei gynnal gan atgofion, yn enwedig felly atgofion o leoliadau penodol y myd natur, ac roedd gan Waldo ynte i ynys heddychlon. Nid yr un yn y gerdd o Brydd, yr un y tu hwnt i Gergwlen, a'i pherffaith ddiffeithwch oer, nid honno, na, ond yr un sy'n awdl Ti Ddewi. Ac mae yna ddyfyniadau yn dos cofiadwy iawn o'r awdl hon sy'n ymwneud ar un peth ac oedd Yeats o bosib yn wylo, ond falle ddim fyd. Ne ble oedd Waldo'n dweud fod yna hafan distawrwydd, a'r hafan distawrwydd y dwfn dosturi. Dyma lle roedd y dyfnder tawel, a mae'n ddiddorol, y ddoi air sy'n troi lan yn ymal yn Waldo, dyfnder a tawel. Mae rai pobl yn jengid mwyn tawelwch yn ose. Mae jengid ar gyfer heddwch yn beth arall, ond dyw heddwch yn rhywbeth sydd yn dod o rywle arall. I wedi gwir, mae'n dagorman yn ei cherddi, yn sôn, we have learnt that quiet isn't peace. Maen nhw'n wahanol, ond dwi ddim wedi dod yma i ddadansoddi gwaith Waldo. A wedyn, y dyfyniad hwn, rhyw hen dangnefedd fel gweddi ddirgel, mae anwes dawel am Ynys Dewi. Mae anwes dawel am Ynys Dewi. Mae yna hen draddodiad, wrth gwrs, o ganu cerddi sy'n sôn am yr union heddwch hwnnw, yr heddwch na sy'n deimlo y nofn y galon, gweitha gofidiau'r galon honno fel arall. Ond o'n i'n awgrymu'n gynharach, nid dim ond y lleoliadau byd natur neu atgofion yn fannau penodol sy'n medru cynnig cysur a chynhaliaeth i ni ar adegau tywyll. Dyma hefyd mae barddoniaeth ei hun yn gallu gynnig i ni.
Ac fe welson ni yn ymarferol iawn yn ystod cyfnod Covid trwy gyfrwng menter cerddi corona enghraifft, lle rannwyd cerddi ar-lein ar ffurf fideos o bobl yn darllen neu'n perfformio cerddi gyda'r bwriad o greu cysylltiad, o ddifyru a chodi ysbryd, o gysuro a chynnal mewn cyfnod tawel. Rhag beth oedd Waldo'n ei alw yn ddiffeithwch, pryder ac ofn. A phan glywes i am fenter cerddi corona gyntaf, mae rai fi gyfaddau. Mae Emily Dickinson das i'n meddwl i gyntaf, a dweud y gwir wrthoch chi, a cherdd arbennig o'i heiddo hi, cerdd fer. If I can stop one heart from breaking, I shall not live in vain. If I can ease one life the aching, or cool one pain, or help one fainting robin into his nest again, I shall not live in vain. A chamod i wedi bod yn sôn am Yeats, beth am y cyngor hwn i fardd gan W.H. Auden yn ei gerdd enwog iawn cof am W.B. Yeats, cerdd gall ei chyhoeddi ym 1939 ar byd a'r drothwy rhyfel fel i ni'n gwybod erbyn hyn. Dyma'r cyngor i fardd. Follow poet, follow right to the bottom of the night, with your unconstraining voice, still persuade us to rejoice. With your unconstraining voice, dwi'n dwliau'r unconstraining, nid unconstrained. With your unconstraining voice, still persuade us to rejoice. Difyr yn dyfe. Still persuade us to rejoice. Ac mae'n anodd yn diwedd, yn sgil yr anogaeth honno, i bido a gofyn, ai dyma felly yw diben barddoniaeth, sef dwyn perswad ar y darllenydd i orfoleddu. Ac yw hynny'r un peth a hyn wedodd Meirion Jones am gerddi dail pren, sef i bod nhw'n rhoi cysur mewn adegau tywyll. Felly, os na chewch chi unrhyw beth arall o ddarlith hon, i chi'n disgwyl nawr ateb i'r cwestiwn, beth yw diben barddoniaeth? Hynny yw, beth yw ei diben hi heblaw am ar teithio disgyblion ysgol? Ac i'm helpu gyda'r dasg hon, dwi am ofyn am gymorth 3 hen gyfaill i fi, sef Simwnt, Iolo a Robert, ac un cyfaill mwy diweddar a dweud y gwir wrthoch chi, sef Kendrick. Dewch chi weld beth oedd dan nhw i weid. Simwnt fychan, nôl â ni. Ni wnaed cerdd, ond melyster i'r glist ac o'r glist i'r galon. Bydd Caredigion barddoniaeth Gymraeg yn gwybod yn iawn am y dyfyniad da. Mae hwnna'n cael ei defnyddio'n aml gan feirdd, gan feirnied, gan athrawon barddol a dweud y gwir. Ond melyster i'r glist ac o'r glist i'r galon. I ni meddwl mai peth Cymraeg iawn yw hynny. Gawn ni weld. Diben cerdd, meddai Iolo Morgannwg. Iolo Morgannwg. Cyfrinach beirdd Ynys Prydain. Diben cerdd yw gwellhau deall, helaethu gwybodaeth, gwellhau myfyrdod ac athrylydd, a llawenhau'r galon a'r meddwl yn ddibech feddylfryd. Meddyliwch. Gwella deall, gwella myfyrdod, gwella hyd yn oed athrylydd, a llawenhau'r galon a'r meddwl yn ddibech feddylfryd. Iawn, lan â ni. Robert Frost wedyn. There are only 3 things, after all, that a poem must reach. The eye, the ear, and what we call the heart or mind. It is the most important of all to reach the mind of the reader. And the surest way to reach the heart is through the ear. A ni yn ddiddorol, nad yw Robert Frost yn tynnu'r gwahaniaeth rhwng the heart or mind, a hyd yn oed yn fwy diddorol,
Drychwch ei frawddeg ola fe. And the surest way to reach the heart is through the ear. Drychwch ar un cyntaf to. Ni wnaed cerdd, ond mylyster i'r glist, ac o'r glist i'r galon. Tair canrif o flaen y frost. Roedd Simwnt fychan wedi dweud hynny wrthon ni. A wedyn Kendrick Lamar, a fel mae Cymdeithas Waldo yn gwybod yn iawn, Kendrick Lamar yn amlwg iawn ym myd rap. A dyma ddwedodd am ei grefft a'i alwedigaeth e. My whole thing is to inspire, to better people, to better myself forever in this thing that we call rap, this thing that we call hip-hop. Ac wrth gwrs, fel I chi'n gwybod, allwch chi ddim gwerthfawrogi gwaith Kendrick Lamar os nad I chi'n gwybod rhywbeth am grefyddwyr ac athronwyr y dwyren. Nawr o edrych ar rein y 4 dyfyniad, wel hyd y gwelai, mae barddoniaeth felly yn ymwneud â chyffwrdd ar darllenydd, boddhau'r darllenydd, llawenhau'r darllenydd, gwella'r darllenydd, ac mae gwella mor amwys yn dywe, ac wedyn ysbrydoli'r darllenydd. No pressure felly fyna feirdd. Ond I ba raddau gallwn ni ddisgwyl fod barddoniaeth yn mynd I bara I fod yn bresenoldeb mor gadarnhaol pan fo'r byd mawr o'i chwmpas I fel tase fe'n dyrchafu gwerthoedd sydd yn wrthyn I awduron y farddoniaeth honno. Dwi'n cofio darllen erthygl gan Neil Astley, mae'n flynyddoedd nôl erbyn hyn a dweud y gwir, ac oedd e yn dyfynnu bardd arbennig iawn wrth drafod yr union fater hwn fel mae'n digwydd. A Seamus Heaney oedd hwnnw arwr mawr I fi, mae rhaid I fi gyfadde. Dyma oedd Astley yn ei ddyfynnu ynglyn â Heaney. Heaney thinks that poetry has a special ability to redress spiritual balance and to function as a counterweight to hostile and oppressive forces in the world. He calls this the imagination pressing back against the pressure of reality. Trwchwch yn y canol fyna. To redress spiritual balance. Na un o alluoedd arbennig barddoniaeth. And to function as a counterweight to hostile and oppressive forces. A beth sy'n ddifyr I fi yn ôl Astley, roedd Heaney yn cymryd y mantra persona yma gan fardd o wlad Groeg, Georges Efferus, oedd yn dweud y dylai barddoniaeth fod yn ddigon cryf I gynnig cymorth. He wasn't calling for straightforwardly uplifting verse, but saying that he valued poetry's response to conditions in the world at a moment when the world was in crisis, offering a glimpsed alternative, a revelation of potential that is denied or constantly threatened by circumstances. Drwchwch a hwnna to. Poetry offering a glimpsed alternative, a revelation of potential that is denied or constantly threatened by circumstances. Diolch eriod. Does na'r un bardd o Gymro sy'n ymgorffori hynny'n well na Waldo W. Ond beth am yr honiad na bod darllen barddoniaeth yn medru bod o gymorth i'r sawl sy'n profi cyfnodau o helbulon iechyd meddwl. Wel, 2 blynedd nôl, coeddwyd cyfrol o'r enw A Year of Reading Aloud, 52 Poems to Learn and Love. Fe olygwyd hi gan Georgina Rogers ac ymysg y pethau mwy anodedig am y flodeugerdd oedd fod y rhagair wedi llunio gan wraig o'r enw Rachel Kelly, un sy'n dioddau o orbryder ac sydd wedi treulio cyfnod mewn ysbyty meddwl. Yn ôl I chyffes hi hunan, pan mae'n teimlo'n wobbly, I hansoddau'r hi, mae'n adrodd llinellau o farddoniaeth iddi hi hunan, drosodd a thro mwyn I sadio I hunan.
I chynnal hi a'i hannog hi ymlaen. Ac mae'n esbonio ni rhagair, taw reswm mae'n wneud hyn am taw dyna nath i mam hi, pan oedd Rachel ar ei gweitha yn yr ysbyty, ac ar fi'n colli gafel yn llwyr. She would drip feed me lines of poetry. It was like chicken soup for the soul. Mae ganddi gof, enghraifft, o glywed i mam yn sibrwd yn ei chlyst linellau o gerdd George Herbert, The Flower. Cerdd sy'n sôn am adnewyddu ac ail eni. Grief melts away like snow in May, as if there were no such cold thing. Ar hyn oedd yn rymus, medda Rachel, oedd bod Herbert yn disgrifio trallod oedd, ond yn disgrifio hefyd adferiad neu iechyd. Fe ath hi'n ffasiynol bellach i feddygon, seicolegwyr, gofalwyr cymdeithasol, argymell darllen barddoniaeth fel ffyrdd ar therapi. Yn rhan o'r hyn sy'n cael ei alw'n bibliotherapi, mae'n debyg, ac fe ddath rap therapi yn beth erbyn hyn fyd. Ond, go bryn fod y sylweddoliad fod geiriau yn gallu cysuro a chynnal ac adfer yn beth diweddar chwaith. A bydd y reini ohonoch chi, fel fi, a ddarllenodd yn y chweched dosbarth, Samson Agonistes, yn gwybod yn iawn am hyn. A bydde'n had i ddim yn maddau fi, sen i ddim yn dyfynnu Milton o leia unwaith yn ystod y sgwrs hon. Dyma fe. Dyma beth oedd da Milton i weid. Apt words have power to assuage the tumours of a troubled mind and are as balm to festered wounds. Apt words have power to assuage the tumours. Assuage, lliniaru, lleddfu the tumours of a troubled mind and are as balm to festered wounds. Yn wir, dwi'n cofio darllen John Stuart Mill yn ei hunan-gofiant e. Mi wedodd e, osgofiau'n iawn, am Wordsworth oedd e, a medicine for my state of mind. Dyna oedd ei ddisgrifiad e o waith Wordsworth, o'r effaith gafodd Wordsworth arno fe. Felly, power to assuage the tumours, balm to festered wounds, medicine for my state of mind. A beth wedyn, yn ôl y sôn, beth oedd yn eistedd yn sefyll uwch law y drws i lyfrgell Ramesses yr Ail yn Thebai. Wel, oedd hwn yw'r man sy'n iachau yr unaid. Ond sgwni felly, pa fath o gerddi sydd yn gallu cynnig cysur a chynhaliaeth i ni? Ai'r cerddi hynny chwedlodyn sy'n yn perswadio ni i orfaleddu gweitha popeth arall, y cerddi sy'n cynnig i ni gip a rhywbeth gwell nag amgylchiadau presennol, y cerddi hynny lle bo gobeith yn feistr. Ac mae hwn yn un enwog yn diwe. Dick Jones, ymlaen, erna wn ymle, mae gemog gwmwl harddiodre uwch y niwl a diwch ne. Darn o'r haul draw yn rhywle. A beth yw gobeith ond y ffydd ddall honno y daw pethau'n well. A phan i ni ar y mwyaf eisiau, dyna ni'n awyddus i'w glywed. Yn absenoldeb tystiolaeth solet yn yr achos hwn bod pethau'n mynd i wella, mae'n rhaid wrth obeth wedyn. Chwedl Emily Dickinson, not knowing when the dawn will come, I open every door.
Dwi'n derbyn wrth gwrs, yn achos y sawl sy'n meddu ar argyhoeddiad crefyddol dwfwn, nad ffydd ddall sy'n cynnig y gobeith hwnnw o gwbl. Ac mae'r arbenigwyr go iawn ar waith a bywyd Waldo wedi hen ddangos i ni siwt mae'r argyhoeddiad crefyddol dwfwn hwnnw yn amlwg yn ei gerddiau. Ond i'r darllenwyr hynny, na fydd o bosib yn rhannu'r un argyhoeddiad neu'n rhannu'r un cefndir, mae syniad y fi bod cerddi Waldo yn cynnig math arall o obeth hefyd. Y gobeith a ddisgrifiwyd gan Seamus Heaney, gan arall eirio, os dwi'n deall yn iawn, Václav Havel. Dyma oedd y geiriau. Hope is not optimism which expects things to turn out well, but something rooted in the conviction that there is good worth working for. Something rooted in the conviction that there is good worth working for. Nawr, falle fod e'n gamgymeriad, medde rai, i sôn fod cerddi Waldo yn gallu cynnig y math arall o obeth hwnnw i ni. Falle bydde fe nes ati sy'n ni'n dweud bod llinellau o gerddi Waldo yn cynnig y math arall o obeth hwnnw. Oherwydd, ac fel y gwelson ni'n esiampl Rachel Kelly'n gynharach, pytiau o gerddi yw'r hyn mae pobl yn dwyn i gof ac yn ei hailadrodd. Yn y llinellau unigol mae'r cysur a'r gynhaliaeth yn ymal. A dweud y gwir, mae cerddi cyfan yn gallu bod yn bethau danllyd i bobl, yn enwedig felly cerddi astrus. Ac ydy e'n saff i fi weid wrth anerch cymdeithas Waldo o bawb, nad yw pob llinell o bob cerdd o eiddo Waldo mor hawdd â hynny i'w deall, mor hygyrch â hynny, mor accessible. Gyda llaw, roedd gan Geoffrey Hill y bardd rant ardderchog yn erbyn y sawl oedd yn cwyno fod ei gerddi fe hytrach yn anghygyrch. Rant oedd yn cynnwys y frawddeg anfarwol hon. Public toilets have a duty to be accessible. Poetry does not. Ond wyddwch chi, yn achos cerddi Waldo, mae hyd yn oed y darnau nad unw fel hoel ar bost yn gallu'n cyffroi a'n gwefreiddio ni. Oherwydd mae Waldo'n un o'r beirdd hynny sy'n gallu bathu gwirioneddau. Hyd yn oed os nad yw darllenydd wastad yn siŵr beth yw ei ystyr nhw, na chwaith yn gwybod odyn nhw'n wir a'i pido. Dwi ddim yn gwybod, enghraifft, cweit beth yw ystyr y llinell. Daw'r brenin alltid a'r brwyn yn hollti, ond diawch mae'n codi gwallt y meni, bob tro dwi'n ei chlywed hi neu'n ei ail adrodd hi i fi'n hunan. Waldo yw awdur adnoddau gwreiddiol gorau'r Gymraeg. Adnodau sy'n cynnig her ac anogaeth, cysur a chynhaliaeth. A maen nhw mor ddyfynadwy yn dyn nhw. Yr union fath o linellau sy'n cynnig spiritual redress a glimpsed alternative, Seamus Heaney. Llinellau sy'n falm i'r tumours of a troubled mind, Milton. Llinellau sy'n llawenhau'r galon a'r meddwl chwedliolo Morgannwg. Llinellau sy'n yn perswadio ni, chwedl Oden, i orfoleddu. Adnodau i ni ailadrodd nhw, i ni'n hunain, pan i ni'n teimlo'n wobli, a defnyddio gair ardderchog Rachel Kelly. Adnodau sloganau anthemau Waldo. Gwrandwch ar rai o rein i chi'n gwybod rein by heart yn di chi. Sy'n ni'n yn y crowd gyda llaw, quiz fydde hwn, o ba gerdd mae bob un yn dod. Reit, nid oes yng ngwreiddi'n bod un wywedigaeth. Geiaf ni fydd tragyfaeth, dawr wennol yn ôl i'w wyth. So dde, dawr wennol yn ôl i'w wyth. Yn yr un ysbryd, daw dydd y bydd mawr y rhai bychain. Daw dydd ni bydd mwy y rhai mawr.
dawr adar can wedi'r dracinoedd. Grandwch ar sicrwydd yna. A dyfod y byd i'r dyfnder dedwydd y dyfnder na to. Gwyddo am gan ddyfod yr eiliad ein geni i'r awr. A beth newn ni pan gewn ni geni i'r awr na? Wel, newn ni gadw'r mir ag y bwystfil. Newn ni gadw'r ffynon rhag y baw. Newn ni gadw ti mewn cwmwl tystion. Cadw neuadd fawr o'n cyfungfuriau. Cadw ffordd trwy'r draen. A chi'n mo beth? Fi oedd na fenter wych eleni lle oedd pytiau Waldo yn cael ei gosod yn dod o frigau coed. Diolch, mae eisiau mynd mewn i Waldo'r abilia yn fwy, dwi'n credu. Rhywun yn America yn neud arian mas o ddyfyniadau Emily Dickinson ffora gyda llaw, gyda'r gwaith celf na. O mwy o adnodau sloganau cyn i ni orffen. Yng nghanol oesol ryfel mi hangel y mae hedd. Mae gwirionedd gyda'n had. Mae maddeiant gyda mam. Sa'n siŵr bod fi'n deall, ond diolch eriod. Mae e'n gweithio i fi. Pa werth na thri yn wawd pan laddo dyn i frawd. Tosturi o serwch yn pennau, a mynedd o brydd dan yn traed. Fe beri iaith a chartref y brython, bydd cynnal nerth a bydd canlyn Arthur. Bydd mwyn gymdeithas, bydd eang urddas, bydd mir i'r ddinas, bydd terfyn traha, bydd cyfeillach ar ôl hyn. Yn fwy na dim, mae Waldo'n atgoffa ni o'r hyn wedodd Amanda Gorman. For there is always light, if only we're brave enough to see it, if only we're brave enough to be it. Dyrnu'r mynyddoedd, drysur helynt a'n hap, ti yw'r eiliad o olau. Ac os yw llunwyr cwricula yn ysgolion ni, os yw nhw'n awyddus i fanteisio ar bosibiliadau barddoniaeth wrth flaenoriaethu iechyd meddwl a lles emosiynol y genedlaeth nesaf, sdim angen edrych yn bellach na cherddi Waldo. Yn wir, bydden ni'n dadle bod gwaith Waldo ohono'i hun yn gallu bod yn dawel o stegwr Helbul hunan. Diolch i'r gymdeithas a'r brifysgol am yr anrhydedd aruthrol o gael draddodi'r ddarlith hon. A diolch i chi gyd am wrando. Wel, Ceri bach, diolch yn fawr iawn i ti. Lliniaru Helbul hunan, ie wir, the tumours of a troubled mind. Ti wedi agor y bartneriaeth hon rhwng ni a'r gymdeithas a dechrau'r penwythnos mewn ffordd cwbl arbennig. Wedi mynd â ni o hip-hop i hini, o Wlad Groeg i Ynys Dewi, o John Donne i Emily Dickinson a Waldo yn y canol. Ac mae'r sôn am y cwricwlwm yn rhoi cyfle i fi i annog unrhyw un sy'n gwrando. Neu os ych chi'n nabod rhywun falle mewn ysgol neu rhywun hun sy'n ar yw hanner ffansi dod i'r brifysgol i astudio'r Gymraeg, annogwch nhw, da chi. Mae gyda ni, ac i ni'n diolch i deulu Waldo am hwn, gyfle arbennig bwrsariaeth Waldo Williams sy'n cynnig 500 pint i helpu myfyriwr ar ei daith o astudio gyda ni. Ac fel i chi'n gallu gweld, i ni'n gallu gosod y Gymraeg mewn cyd-destun mor gyfoethog. Ond nid fi sy'n cael y fraint o ddiolch i ti. Felly dwi'n mynd i basio'r awenau yn ôl i eirian gyda diolch personol iawn. Wel, gwych iawn pob beth i ni wedi dderbyn heno. Mae wedi bod yn awr a thi rigloi o lawer yndo, hedfan hibo. Noson fel byddwn ni wedi disgwyl, a mae Ceri yn ôl i arfer i roi gymaint o bethau i ni feddwl amdani nhw. Wedi gweu y cyfan yn grefftus tu hwnt o'r dechrau'r diwedd. I ni'n gwerthrogi Ceri, ac i ni'n gwerthrogi bod ti wedi anrhydeddu'r gymdeithas gyda yr holl waith baratoi a'r holl ymchwil yna i gyflwyno'r cyfoeth i ni wedi cael heno gyda ti yn y ddarlith arbennig yma. Gai ddiolch i chi fel cynulleidfa am ymuno gyda ni. I ni'n gwerthrogi caelwch cwmni chi bod ni ddim yn weld yn gilydd na cymdeithasu gyda'n gilydd fel i ni'n arfer wneud, ond i ni'n hynod y falch i gaelwch cwmni chi i gyd. A diolch am y trefniadau. Mae yna weithio diwyd wedi bod yn y cefndir i sicrhau bethau fynd fel watch
a mae e wedi mynd fel watch, i ni'n gwerthrogi yr holl waith. Mae yna dîm arbennig o dda mewn perthynas â'r gymdeithas, yn sicrhau bod bob tic yn un cadarnhaol, bod popeth yn mynd yn hwylus, i ni'n gwerthrogi yr holl waith mae i gyd. A blwyddyn nesaf, wel, gobeithio, y byddwn ni'n gallu cwrdd â wyneb yn wyneb. Ond os na byddwn ni, byddwn ni'n cynnal noson fel ni'n wneud hyn ar Zoom. Diolch i chi gyd, a noswaith dda, a phob hwyl.